Tere kõigile! Tervitan Eesti Arhitektuurimuuseumi poolt, seekord siis hoopis Kumus. Ja käes on siis selle kalendriaasta 2026. aasta esimene harutus. Ja pean tänusõnad ütlema Kumule, kes meie poole pöördus, et siin Mari Kurismaa näituse raames videoviku geomeetria siis selline vestlusring korraldada. Paar sõna annan ka Lottale. Tere tulemast ka Kumu poolt ja rõõm on harutuse raames ka koostööd teha, tegelikult teist korda juba. Aga tõepoolest selle harutuse idee tuli sellest, et Kumu 3. korruse vahetuvate näituste saalis on praegu avatud kunstnik ja sisearhitekt Mari Kurismaa esimene retrospektiivnäitus, kus näeb nii tema tuntud maalikunsti kui ka teoseid, kavandeid, mis näevad tegelikult ilmavalgust esimest korda näituse saalis. Näitus on avatud 22. veebruarini, on aega veel külastada. Täna kahjuks on ta juba suletud, kuid kindlasti olete oodatud tagasi. Ja nagu ikka, siis harutuse raames on võimalik ka kõigil siin meil osalejatel oma poolt küsimusi küsida, et selle võib-olla võime siia lõpupoole jätta ja võite julgelt märku anda, kellel siin vestluselt tulenevalt küsimusi tekib. Aga tutvustan ka siis tänaseid meie vestlejaid. Olemegi siis kutsunud Mari Kurismaa enda kunstniku sisearhitekti siis kommenteerima natukene seda vestlust ja siis kunstnik Neeme Külm, kes on ka siis Stuudio Valge Kuup asutaja ja mitmeid näituseid siin näituse kujundusega tegelenud ja kunstnik Kristi Kongi, kes on samuti siin viimasel ajal hakanud näituse kujundamisega tegelema, et teil just vist Vabamus üsna hiljuti ka koostöös avanes just uus näitus ja paneeli modereerima oleme kutsunud Gregor Tauli, kes siis on kunstiajaloolane, EKA magistriõppekava sisearhitektuuri õppekava juht ja nagu ikka soovime tänada ka siis Kultuurkapitali ja advokaadibürood Rass, kes meid siin jõudsalt on juba mitu aastat toetanud. Ja egas muud siis hetkel vist midagi minu poolt ja annangi sõna Gregorile. Aitäh teile ja aitäh kõigile kuulajatele ja tere ka kõigile nendele, kes vaatavad meid hiljem või kuulavad läbi virtuaalse pildi. Aga plaan on siis niimoodi, et me vestleme umbes tund aega. Minul on ette valmistatud 4 teemaplokki ja seejärel on meil veel aega küsimusteks ja kommentaarideks. Ja need 4 teemaplokki, mis ma välja pakun, on esiteks haridus, kõik mis puudutab seda, kuidas üldse üks inimene kujuneb näituse kujundajaks, kus ta seda õpib, kus ta seda omandab neid oskuseid. Teiseks vaataks sellele professioonile otsa näituse kujundaja kui selline. Kas see on amet, kas see on professioon, kas see on hobi, kas see on kõrvaltöö. Sest näituse kujundajaks näiteks ei saa õppida ülikoolis sellisel erialal. Küll aga ja, sellega mul alati meenub, kuna Marko Laimre ütles, et kunstnik on kõige parem olla. Ja pärast seda ta ütles, et saab olla näiteks näituse kujundaja, mida ta pidas väga oluliseks. 3. plokiks on töötamine ja sellised nipid või igapäevane töö tegemine näituse kujundajana või konstruktorina, kes töötab makettidega, kes joonistega, kes teeb arvutis, aga teiselt poolt siis ka hästi oluline aspekt näituse kujundamise puhul, mis puudutab sellist tõlkimist või vahelüliks olemist. Näituse kujundaja, näituse autor, erinevad teosed ja teiselt poolt ka siis institutsioonid, kelle näituse või ideid tuleb edastada. Ja ma mõtlesin, et kõige viimase punktina, kui meil aega jääb, võiks rääkida ka sellisel teemal nagu, võiks öelda, nagu potentsiaal, mis peitub vigades või ohtudes või läbikukkumistes
või sellistes märkamistes, mis tulevad töös ette ja mis siis tuleb igapäevaselt või pöörata enda kasuks. Aga võib-olla ma alustan siis hariduse osas Marist, et kuidas sina jõudsid näituste tegemiseni ja just näituste kujundamiseni? No ma pean ütlema, et näituste kujundamine on sisearhitekti pühapäev. Sõna otseses mõttes, sest et ausalt öeldes sisearhitekti tööd võib ju tunduda väga glamuurne ja et sa valid midagi kuskilt kataloogist ja see on ka kõik tõsi, aga tegelikult on ta ikkagi üpriski juba tehniliselt ja nõudlik ja sa pead töötama tellijatega, kellega sa tihti ei jaga samu väärtusi ja selles mõttes muuseumis töötada on lihtsalt lust ja tõeline privileeg. Ja mulle tuleb meelde, kuidas ma ükskord Mati Schönbergile ütlesin, kui ta tuli ja küsis mu käest, et kuidas sul läheb, ma ütlesin, et mul läheb väga hästi, sa näed, ma olen muuseumis, ma veedan siin oma kvaliteetaega. Et selles mõttes ütleme nii, et seal on võib-olla sellest erialast kaasa tulnud harjumus mingi värvi ja valgusega töötada ja see kindlasti kunstiajaloo väike tundmine tuleb kasuks ja oleneb muidugi näitusest, et kaasaegsed näitused on hoopis tahavad võib-olla teist vaatepunkti, aga see sisearhitektiks koolitamine on päris hea lähtepositsiooni annab ka näituste kujundamisel, juhul muidugi kui ikkagi kunsti vastu mingisugune armastus on. Kas see, et näituse kujundamine on pühapäev, oli kohe esimestest näitustest niimoodi? Ma pean ütlema, et tegelikult kui ma hakkasin seda tegema, päris vanadest aegadest ma ei räägi, aga ütleme 2000-ndatel, siis ma projekteerisin suurt haiglat. Ja kuna seda ma tegin 5 aastat ja see oli tõesti väga raske töö, et siis ma võtsin oma laupäevad ja siis ma tegin laupäeviti, tegin näituse kujundusi. Lihtsalt selleks, et kuidagi, et saaks mingisuguse mingi vahetuma kontakti selle tegelikkusega, sest muidu sa jäädki sinna oma seadmeid projekteerima ja ventilatsiooni kuidagi harmoniseerima, et lihtsalt oli tõesti, ei olnud pühapäev, oli laupäev. Ma pühapäeva püüdsin puhata, ma püüdsin üldse kuidagi viisi ellu jääda selle terve asja juures. Aga üldse, päris vanal ajal, siis kui oli nõukogude aeg, siis oli selline lugu, et siis olid kunstnikud ikkagi väga, väga tugeval positsioonil ja see tähendab seda, et noore inimesena hakata nüüd selle Olev Subit kuskil näitusesaalis paika panema oli muidugi ka ühesõnaga kunstnikud olid kõik väga pretensioonikad ja siis noorel kujundajal seal kuidagi viisin navigeerida ja ei olnud väga lihtne. Aga tulid 90-ndad ja see kõik muutus. Kas sa mäletad, kas su õpingute ajal oli ka mõni konkreetne ülesanne, mis puudutas näituste kujundamist? Ega ei olnud küll. Ja, kuidas sinuga näeme selles osas õppimine või kujunemine näituse kujundajaks? Ja, tere. Ma tõesti ei mäleta, kuidas või kuna oli see esimene kujundus või kuidas see juhtus. Aga ma millegipärast arvan, et see kuidagi tuli, see teadmine, et see on oluline, tuli läbi mu enda teoste, mida ma ise pidin üles panema. Ja need olid väga installatiivsed ja nad ei mahtunud kuhugi hästi. Ja see vajadus selle ruumiga sõbraks saada või sellega kas või vastanduda, et sealt see nagu algas. Ja ega keegi ei õpetanud, et ega ma siiamaani on see üks selline tee oma nõrkusest tugevus ja on palju asju, mida ma ei julge kujunduses üldse puutuda, on mingid näiteks 2 maali üksteise kõrval, et kuidas eksponeerida maalinäitust ja kuidas neid nagu kõrvuti panna ja mingi asi, mis on kujunduse juures, mis et see on päris abitu tunne, aga õpingutes nii palju, et kui sa ise oled selle reha peale astunud ja siis sa astud veel korra, siis hakkad märkama, et mis on nagu hästi tehtud mujal ja siis hakkad neid kaardistama.
neid kogemusi või neid märkamisi ja sa proovid neid mäletada ja siis sa hakkad kuidagi looma enda jaoks mingit dokumenteerimise keelt. Ja nii see vist hakkaski, et see natukene nagu nohu, et ta tuleb kuskilt ja lõpeb ei tea kuna, aga selles on see jama, et ma olen paljusid näitusid vaadanud rohkem tagantpoolt kui eespoolt. Ja see on nagu haigus, et see nagu, et kui oleks keegi mul koolis seda õpetanud, võib-olla ma poleks ühtegi näitust kunagi kujundanud. Et ma ei oskagi nagu rohkem ütelda. Me enne natukene arutasime selle üle, kui ma saatsin teile mõned jutupunktid, et kui võrrelda näituse kujundamist teiste kunstivälja kas siis ametite funktsioonidega ja juttu tuli kunstikriitikast. Ja nüüd, kui sa nimetad seda, et seda ei olegi nagu võimalik või seda ei olekski tohtinud koolis õpetada, siis kureerimise kohta öeldakse tihti samamoodi, et kureerimine on selline läbi tegevuse õppimine. Jah. Ma ei ole suga nõus, et seda võib ikka õpetada. Et palju inimesed õpivad, et see on teine asi. Aga ma ütlen, et see on omaette distsipliin. Et see ma ei kujuta ette ühtegi kunstiteost ilma ruumita. Et see võib kujutada lihtsalt vaimumaailmas, et ta nagu õljub, ei tea, mingid olluses, aga tegelikult sellist hetke ei ole olemas. Et ta on alati, teosed on alati ruumis. Ja kui ta on ruumis, siis ta peab kuhugi paiknema. Et sealt maalt hakkab see pihta. Ja kui on kaks võimalus, kas see vajadus on no pole mõtet ennast ju vägisi peale suruda, et see ikka peab olema vajaduspõhine, et kui sa ikkagi ei suuda kui sa ei suuda ikkagi ennast kuidagi ruumis asetada, sealt maalt hakkavad need küsimused pihta, et mida ma siis teen. Et kui sa oled visuaalne keel on sinu keel ja sa tahad seda, sul on vaja astuda suhtlusesse, siis sealt nagu ongi nüüd küsimus, et see abitusena, kui abitust ei ole, siis inimene saab kõigiga hakkama, kui tekib abitus, siis kelle poole ma pöördun või kuidas ma sellest nõutusest siis jagu saan, et sealt maalt hakkab see minu jaoks see olulisus. Aga kui sa ise oled õpetanud või juhendanud erinevaid kursuseid, kas siis sinu jaoks on olnud see kuidagi möödapääsmatu, et see kursus peab olema seotud konkreetse ruumiga, kuhu tudengid teevad oma lõpunäituse või otsustavad teha oma, ma ei tea, eksponeerida oma teoseid? Ma mäletan ennast, kui ma lõpetasin, siis mul oli see oli küll vajadus, et pääseda koolimajast välja ja kuhugi leida mingi ruum, kus ennast eksponeerida, et see oli nii oluline too hetk. Ma ei oska muud moodi vastata, et see läheb väga tihti korda, kui sa esined või kus sa ennast väljendad. Kristi, kas te tahad siit üle võtta? Ja, siin tekkis kohe mitmeid mõtteid, et no mina olen läbi ja lõhki maalikunstnik ja õppinud maali erinevates kohtades, aga no, neeme mõttest kinni hakates, et tegelikult ma pole kunagi vaadanud maali seinal, lihtsalt maali seinal, vaid tegelikult see ruum seal ümber aitab kõneleda sellel, et ja ka see, et eks see on ka natuke ikkagi ka tulnud õpingutest kaasa, et ma õppisin Tartus monumentaalmaali ja see ruumist mõtlemine ja ka see, et arvestada selle teosega ruumis, no see pakkus mulle huvi, et ma nagu ei ole kunagi osanudki teisiti mõelda ja kõik valgusvari, kuidas ruumis liikuda,
no omad töödes ma mõtlen selle peale, et ma mõtlen alati terviku peale. Ja see näituste kujundamine, ma nagu üritasin meenutada, et millal see esimene oli, sest et tegelikult see ei ole üldse väga ammu, aga lihtsalt see on kuidagi mingi hooga lahti läinud, et neid on mitmeid siis korraga olnud, et jah, et läbi selle ja läbi teiste loomingu peale mõeldes olen ma vist kõige rohkem õppinud. Ja mulle kohutavalt meeldib see tegelikult. Et ma olen näituse kujundamise peale tegelikult mõelnud niimoodi, et just õppimise kontekstis, et kui on mingi ettepanek tehtud, ilmselgelt see on tulnud ka minu enda loomingu kaudu, et kuidas ma ise olen nagu oma töid siis ruumi asetanud ja mõelnud ka alati installatiivselt ja tihti ka siis ruumist lähtudes või siis see teos on ise olnud ruum. Et kui mul kohe tuleb see mõte ja ma hakkan tööle siis kas siis teiste kunstnikega või siis kellegi loominguga, kellega ma isegi, mõnikord kunstnikega enam ei ole võimalik kohtudagi, siis see on mind kõige rohkem õpetanud. Ja see on olnud minu kõige suurem õpetaja, ma arvan. Aga muidu jah, on huvitav olnud kuulda siin, kuidas kolleegid. Jah, sest et mina alustasin, ütleme kunstinäitusi olen kõige rohkem võib-olla maalinäitusi kujundanud ja seal on tõesti see maalide üksteise kõrvale panemine on väga peenike värk. Selles mõttes, et see tegelikult sa lood ikkagi nagu mingi uue konteksti sellele maalile. Ja sa pead ikkagi nagu olema mingisugusel arusaamisel ja lugupidamisel nendest inimestest, kellega sa seal toimetad. Sest et sa võid ka täiesti naeruväärsetesse olukordadesse panna mõne pildi, kui sa ei saa mõnest asjast aru võib-olla. Et see on jah, aga see on ka muidugi äärmiselt huvitav. Et tegelikult see niisuguse keskkonna ja konteksti loomine, et see näituse kujundamine ongi natuke seda. Ja selles mõttes on tore, et kui ma alustasin, siis ei olnud nagu kuraatori institutsioon üldse välja kujunenud. Ja peab ütlema, et siis nagu eeldati, et kunstnik kujundaja teeb selle kuraatori töö ka ära. Ja alguses oligi nagu kummaline, aga tegelikult on ikkagi väga tore kuraatoriga koos töötada selles mõttes, et siis on nagu kellega suhelda kõikides nendes tekkivates küsimustes ja loomulikult sa pead nagu selle visuaal tuleb sinu poolt, aga see sisu, sa pead arvestama sellega, et tuleb väga suures osas kuraatori poolt pluss selle kunstnike poolt, et selles mõttes on, ja ma pean ütlema, et see on nagu üks võluvamaid kollektiivse töövorme, niisuguse näituse tegemine. Et erinevalt sisearhitektuurist, kus sa pead suutma kõigepealt tellijale mingisuguse enam-vähem nägemuse moodi asja maha müüa ja siis sa pead suutma need ehitajad ja selleni viia, et nad sellega kõik siis niisugusena realiseeriksid. Aga muuseumis on see kõik hoopis teistmoodi ja me ikkagi nagu oleme ühe asja peal väljas. Aga võib-olla ongi siit, me oleme kuidagi loomulikult liikunud teise teema peale, mis on siis näituse kujundaja kui amet ja tema professioon. Võib-olla ma küsikski hästi nagu lihtsalt või pragmaatiliselt, et kust saab näituse kujundaja tööd? Et selles mõttes Kristi praegu ütles, ma arvan, kuidagi väga hästi, et need kujundused on tulnud läbi selle, et sinu maali loomingut teatakse, hinnatakse ja ilmselt läbi selle tuleb teatav nagu selline huvi, et just sina võiksid selle kujundada. Aga teiselt poolt, mis on nagu näituse kujundaja töö ei piirdu on ju ainult näitusesaalidega, nagu Tallinnas, ma ei tea, siis Kumu, Kunstijoon, EKKM, mõned veel, vaid meil on veel kümneid erinevaid näitusesaale, aga rääkimata siis raamatukogudest nii edasi, ajaloomuuseumid, teised. Et võib-olla ka nagu, ma ei tea, alustaks sellise kuidagi päris sellise töise osaga ja ma ei tea, äkki pöördun Neeme poole, sest
seoses valge kuubiga, milline näeb siis see nagu, ma ei tea, kontoritöö välja jah, aga teiselt poolt ka sellised sõnad nagu hanked, riigihanked ja kliendid. Kas te otsite neid ka ise või need tööd tulevad teie juurde? Ma tahtsin, et sa ei küsi minu käest seda esimesena. Ma millegipärast arvan, et kujundus on või seda on kuidagi kergem minul nagu mõelda niimoodi, et see nagu mingi põlvkond kasvab koos. Ja mingi hetk on see, et sa oledki kuidagi selle põlvkonna nägu ja siis, kui sa osutud selle nägu olemaks, siis kui sa oled millegagi nagu silma jäänud või on sind märgatud, et siis tahetakse sama tunnet saada näitusesaali ja siis on kuidagi niimoodi orgaaniliselt on nii mõnigi kujundus tekkinud. Et see ei ole päris nii, et see on mingi sõpruskond, et siis kindlasti saad, et mingi sõber on ees ja kuidagi ei. Ja kindlasti ka tuleb olla aus on see, et ega kui sa satud, et sul juhtub niimoodi, et sa teed aastas 2 või 3 kujundust ja järgmine aasta veel, siis ega see 4. või 5. kord enam ei tule nii kergelt, sest ma arvan, institutsioonid ja kuraatorid otsivad mingit värskust ja otse loomulikult on su käekiri, kui ta muutub nagu valdavaks, siis ta ei ole enam värske ja see nagu paratamatult on see, või mis paratamatult, see ongi hea, et sa tuled uued, kellel on nagu teine nägemus. Ja ma väga Eestis ei tea sellist ihukujundajaid, et kes oleks nagu raudpolt, nüüd on mingi kunstnikuga on üks kujundaja kaasas, võib-olla on, ma ei tea. Aga kas valge kuup otsib töid? No eks me muidugi otsime töid, et selles mõttes, et me oleme avatud. Ja me ei käi uste taga muidugi, et nüüd tahaks õudselt teha koostööd, aga kui võib-olla aastaid tagasi ma oleks võtnud kergekäeliselt mingi töö vastu, aga nüüd ma ikkagi kahtlen. Ja see on hea, sest ma kahtlen endas ja ma kahtlen ka tellijas. Et mul peab see nagu mingisugune, et heal kujundusel peab olema mingi, sa pead nagu olema motiveeritud, et see on üks tänamatumaid ameteid, kui sa lihtsalt teed seda nii õhukese finantsele, isegi ma ei taha finantsi ütelda, nii õhukese pinna pealt, nagu on kultuuriväli ja sa pead motiveerima või kuidagi põhjendama iga oma kulutust ja mõtte nagu mastaapsust ja siis sa pead endaga küsima, kas sa tahad seda teha, et see nagu see asi, mis mina hindan neid kujundusi, kus on nagu üks tuumikmõte, ma ei oskagi muud ütelda, et see ma ei suuda kuidagi neid kaheks lüüa, ma arvan, et see on sama hea, kui näitusel on üks hea teos, et sa otsid seda head teost enda näitusel, ma mõtlen. Et kui juba seda ühe leiad, et sa õnnelik ja kujundusmõte on täpselt sama tähtis. Ja kui seda tehakse kergekäeliselt ja jäetakse tegemata, siis mina seda märkan. Ja ükstapuha, mida institutsioon või kuraator räägib selle kohta, kui hea see on. Ja kui ma näen, et seal ei ole sisu, siis ta ei peta mind ära. Et see nagu päris nagu, ma ei tee vahet, kui ma lähen kuhugi biennaalile, kas ma näen head teost või head kujundust, minu jaoks on see üks ja sama.
ja kunagi ma mäletan, olin noor, siis ma noorem mõtlesin, et see peab olema võimalik ka Eestis. Et mõned mõtted olid sellised, mis ma nuin nelja lihtsalt surusin, et see peab olema võimalik. Nüüd meid enam selline mõte ei käivita, aga ma näen, et paljud ikkagi, ma isegi ei ütle nimesid, ma ei taha ühtegi nime ütelda, aga ma näen, et see tung, et otsida seda võimalust, et see õnnestuks, see on nii kihvt. Ja iga aastal on Eestis paar head kujundust. Et see on väga hea. Mari. Jah, peab ütlema, et tegelikult 90ndate alguses oli see vaesus ikka kirjeldamatult suur. Ja ma mäletan üks minu väga hea kujunduslahendus, ma tegin ühe tarbekunsti näituse praktiliselt 0 eelarvega. Ja siis ma mõtlesin välja, et me teeme kunstihoonele. Ainus asi, mida me tellisime, oli 1 sentimeetri laiune must kleepriba ja siis me tegime niisugused 50 korda 1,50 m ruuduliseks alates sealt trepikojast ja siis kõik need tarbekunstnikud ise kleepisid seda, mõõtsid ja kleepisid. Ma andsin nagu sihi kätte ja siis suurest saalist jooksid ja siis need ruudud jooksid üle põranda ja siis meil oligi ainult mingi püssiplaadist tükid. Ja tegelikult ikkagi ta oli mingisugune näitus, selles mõttes, et see ei maksunud mitte midagi ja tarbekunst on üldse väga raske välja panna tegelikult. Ja see tarbekunsti näitus oli päris tore ja siis üks teine niisuguse enam-vähem 0 eelarvega oli üks metalli ehtekunsti näitus, mida on nagu eriti võimatu teha. Selles mõttes, et seal on ju veel need turvalisuse asjad ja siis me lihtsalt ostsime pappkarpe ühe mingisugune, ma ei tea, paar 30 tükki. Aga siis kõik need samad kunstnikud värvisid seda punase gouache'i ja rulliga. Ja siis me panime uhkelt, õmblesime kõik need ehted sinna nende karbivirnade külge. No selleks, et mingisugustest vitriinidest ei maksnud rääkidagi, ei olnud mõtet rääkida mingisugust, mõned prosektorid ikka olid laes. Ja siis oli Leida Ilol oli imeline Kristuse kroon väljas, see okas kroon, kus okaste kaenla all olid väiksed punased granaadid, imeline töö. Ja siis ma tõmbasin pintsliga seina pealt ja siis see punane värv valgus alla, see sama punane. Ja siis me riputasime selle krooni selle kompositsiooni ette. Ja tegelikult, ma ütleks, et siis kui raha ei ole, siis ei jää muud üle, kui kuidagi viisi seda ikkagi teha nii, et see näitus oleks vaatamisväärne ja terviklik. Et siin ongi raske öelda, sest mina muidugi pean ütlema, et mu teine asi, mida ma armastan teha, on mingi ajaloolise teemanäitused. Et see mind lihtsalt kütkestab, sest et nii nagu ajalooline interjöör, nii paelub mind ka ajaloolise kunstiga suhe. Ja siis tegelikult see sama suhe selle ajaloo perioodiga, mis siis parasjagu teemaks on ja siis selle kaasaja vahepeal tekibki see mingisugune pinge või mingisugune huvitav aspekt ja minu jaoks on nii, et kui ikka sinna vanasse aega väga tõsiselt sisse elada ja teise jalaga nagu nii paratamatult kaasajas olla, et siis tekib minu jaoks, nii nagu ma kunstiski otsin, mingisuguse igaviku puudutuse tunne, et sa saad olla ühe korraga 200 ja siis sa vaatad nagu 2 silmadega seda maailma ja see on nagu endale hästi huvitav kogemus. Kuidas kui me nüüd raha justkui jutuks tuli, et siin on teatav, ma ei tea, kas see on paradoks, aga küsimus nagu siis kunsti ja näituse kujunduse professionaliseerumise kohta. Et jah, ühel hetkel 90-ndatel tuli neid näituseid teha 0 eelarvega ja peale makstes. Teisalt me teame, et väga paljude jaoks või väga paljudes institutsioonides on see ka praegu selline olukord, kus väga palju see, just kui me kuidagi maailma mastaabis võrdleme, et mõni näitus või selline riiklikus institutsioonis, mida tehakse siin, näiteks selles majas või mõnes teises, et siis kui me võtame mõned jõukamad riigid, siis samas mastaabis näitus tehakse, ma ei tea, näiteks 10 korda suurema eelarvega. Ja
aga teiselt poolt me oleme jälle olukorras, kus on, ma ei tea, sellised näiteks, ma ei tea, ökoloogilised printsiibid, et me taaskasutame olemasolevaid seinasid, me ei kasuta kogu aeg uusi värve. Et kuidas sinul on oma näiteks just Kumu muuseumi näituse kujunduste puhul, kui sa vaatad tagasi sellele, sa oled suuresti olnud ka läbi 20 aasta seotud selle majaga ja nende näitustega siin. Kumus on ju see hea süsteem, et tegelikult on olemas need alumiiniummoodulid, mille peale neid plaate keeratakse. Ja muidugi, eks siin mingi kulumine ja kadu tekib, aga üldiselt selles mõttes see on juba nagu algselt läbi mõeldud. Et siin seda raiskamist on võib-olla vähem. Ma pean ka üldse ütlema, et see on nagu valus teema, sest et see tundub, niisugust prügimäe värki ei viitsi kogu aeg nagu ehitada. Et seda enam, et kui sa juba mitmendat näitust teed ja kui sa aru saad, et kui palju auru läheb selle peale, mis pärast ei ole, hea küll, värvi suhtes võib-olla muuseumide puhul võib teha mingeid erandeid, et värvida ikka võib, et muidu ma ei arva, et kõike peaks ära värvima, aga et ütleme, selle näitusel peab ikkagi olema mingi teatav lisaväärtus, et mitte lihtsalt tööd, et mingisugune struktuur kuidagi viisi mingi täiendav emotsionaalne keskkond tekiks. Aga jah, see teema on tõsine ja üldse, kuna see ressurss on alati piiratud, et siis ongi küsimus, et kui palju sellest peaks kunstile minema ja kui palju selleks peaks selle kunsti esitlemisele minema, et eks need on need proportsiooni küsimused. Kristi, kas sa tahaksid siin kohal oma kogemusest või ka oma näituste puhul või kui sa oled näinud, et sinu enda teosed on rännanud erinevatel näitustel? Ja neid kogemusi on olnud muidugi väga erinevaid, et mulle väga meeldis see, et ma Mariga vist sina ei olegi, või ma ei ole osalenud näitusel, kus sina oled olnud kujundaja, aga Neemega olen, et Neeme on olnud kujundaja ja on läbi pressinud mingi võimatu idee, mis pärast tundub täiesti, et kuidas see tõesti võimalik oli, et selles mõttes ma ikkagi ja siin samas Kumus on olnud neid näitusi, et jah, neid kogemusi on tõesti olnud erinevaid, et kui ma mõtlen jälle kuidagi sellise kujundamise printsiibist ka lähtuvalt, mind on kutsutud kujundama eelkõige, et kes on soovinud värvilisi näitusi. Ja et ma ei ole kindlasti nagu sellel veendumusel, et ma pean kõik maailma katma värviga, et see maailm on niigi kaetud juba värviga. Aga lihtsalt ja mind nagu see rahapool pole ka nagu kunagi käivitanud, et siin need võimalused on ka olnud väga erinevad, et mind alati käivitab see mõte, et ma olen nagu endale ikkagi seadnud mingisugused sellised nii-öelda piirid, kuigi ma tunnen ennast ka täiesti vabana selles, et neid piire justkui ka ei ole, et kui mind mingi mõte käivitab ja mul tekib see idee kohe, et see kujunduse idee peab tegelikult tulema kohe, et kas tegemist on siis mu enda näituse või siis ka kellegi teise näitusega, et mul on olnud nagu väga, väga põnevaid kogemusi ja ääretult põnev on töötada kujundaja ja praegu näiteks, kui ma teen enda näitust, siis ma töötan koos arhitektiga, et siis on need rollid kuidagi veel segunenud, et selles mõttes on olnud neid kogemusi ikkagi väga, väga erinevaid ja see annab mingisuguse teise nägemise kõigest. Et siin alguses oli see maalide teineteise kõrvale asetamine, et tegelikult, kui vaadata kellegi teise loomingut, siis et hästi põnev on see ja ma ikkagi käin ka näitustel ja kui ma näen seda lugu, mis hakkab seal tekkima, sest need maalid või ükskõik mis teosed, mitte ainult maalid, kõik teosed ruumis, need hakkavad omavahel kõnelema ja eriti põnev on ruum, kus sa tajud seda kuidagi väga füüsiliselt. Et see on minu jaoks nagu hea kujundus, et kas siis, kui ma ise käin näitustel.
ja seda õnneks vahel on. Minu jaoks oli kõige drastilisem näituse kujundus siis, kui me tegime seda Balti ja Moskva kontseptualismi näitust. Ja siis see oli nii, ja siis hakkas Ukraina sõda. Et see oli nagu hästi pöörane. Selles mõttes, et tulid nagu niisugust tüüpi piirangud peale, sellepärast, et tundus, et neid vene autoreid ei taheta üldse välja panna. Neid ei taheta üldse näidata ja kuidas me saame selle asjagi siis üldse tehtud. Ja siis see pakkumine, mis ma tegin, oli kuraatorite poolt hästi vastu võetud ja siis oli ka veel kunstnikega, sest need olid kõik rahvusvahelisel Kabakov ja need olid kõik väga kõvad nimed sealt Venemaa poole pealt, et need sai nagu kõik kokku lepitud. Ja siis me tegime niimoodi, et me avasime selle näituse nii, et ei olnudki ühtegi tööd, vaid olid hallid ruumid ja seal olid, need tööd olid ainult markeeritud hallide ruutudega ja siis olid need etiketaaž nagu jooksis alt. Ja siis nad hakkasid tasapisi, need tööd sinna kogunema. Aga ütleme tegelikult, ma ütleks, et see kontseptuaalkunsti näitusena see oli päris mõjuv. Et tegelikult oli natuke õudne. See ruum oligi õudne ja see olukord oli ka õudne. Et see kuidagi viisi oli üsna usutav kõik. Ja mina kunstnikuna oleks muidugi tahtnud, et hakatakse siis välja panema mitte muust lähtuvalt kui niisugusest miinimumist, et me oleks hästi väikseid mustvalgeid asju hakanud üles panema. Aga ütleme nii, et pärast kuraatoritel olid omad mõttekäigud ja siis läks natuke teistmoodi, aga tegelikult see algus oli võrdlemisi õudne ja muljetavaldav. See olukord oli ka ikka tõesti, ma ütleks, et kui sa nagu kujundusega saad nagu seda saad nagu kõnelda, siis see võib-olla oli seda moodi. Ja. Võib-olla ma haaran siit sõnasabast kinni ja lähme tinglikult 3. teema juurde. Kuidas te töötate? Ja Mari, nüüd sa nagu väga vahvasti rääkisid seda, kuidas mingis mõttes sa antud juhul tegi näituse kujundaja nagu kõige tugevama kuraatori žesti isegi või aitas neil selle otsuseni jõuda. Aga puht praktiliselt, kas sa teed ka näiteks näitustest maketid enda jaoks, kas sa visandad, kuidas sa töötad? Ma töötan üldiselt viimasel ajal arvutis. Et ma saan need pildid sinna, kui piltidest jutt käib. Ja selle tõttu ma pean ütlema, et kuna ma nendes ruumilistes programmides ei ole väga käsi, et siis ma püüangi jätta seda sorti tööd teistele. Et ma küll olen püüdnud, ma teen pigem seinavaadetena ja piltidena olen töötanud. Kas see on alati niimoodi olnud? Ei, muidugi mitte. Selles mõttes, et õppisin ma arvutis projekteerima alles 2010, siis kui majanduskriis oli, siis mul oli aeg võtta arvutikursusi. Mul muidu kogu aeg olid tehnikud. Aga näitust ma küll ei kujuta ette, et ma mõne tehnikuga teeksin. Et sel ajal me muidugi vaatasime hästi palju natuuris nii-öelda maale eriti. Sest nüüd ka loomulikult, aga ma enne teen mingisuguse generaalplaani ja siis me midagi ka muudame. Tegelikkust need pildid vähest ei annab küllalt hästi edasi, aga jah. Mõnikord, kui kultuuriuudistes räägitakse sellest, et mõnes teatris hakatakse tegema uut lavastust, siis näidatakse, kuidas näitlejad ja lavastaja kogunevad, see näeb välja nagu bürooruum, kõik istuvad laua taga ja siis keegi loeb esimese lehekülje ette ja siis on uudis sellest, kuidas hakkab lavastus valmima. Ja mulle teeb see alati palju nalja, et see projektsioon ja meile väga tihti näidatakse sellist uudist, aga samas, ma ei tea, arusaadaval põhjustel näitustest või majadest niimoodi ei räägita või selliseid esimesi koosolekuid ei filmita. Aga Kristi, kuidas sinul on, millised töömeetodid sul näituse kujundajana on? Jah, mul siin hakkas kohe mõte igatpidi nagu lendama, et
olles kujundanud ka mõnda lavastust, et see kõik ongi täpselt nii, et kõik saavad kokku ja hakkavad teksti koos lugema ja ka kujundaja on selles nagu osaline. Et tegelikult ega näituse kujundamisel mul on olnud ka väga erinevaid kogemusi, et võib-olla mõni näide isegi või näiteks mul oli ülimalt põnev kogemus Ludmilla Siimu näitust kujundada. Et see tegelikult nägigi välja sellisena, et me läksime siis kõik terve selle, no mitte nüüd päris terve, aga peaaegu terve tiimiga Helsingisse, tema stuudiosse ja hakkasimegi siis pihta mingite asjade mõtestamisega, et selles mõttes lähevad vahepeal, või no ma ei tea, siin ei ole vist nagu tegelikult isegi võib-olla Mari ja Neeme räägivad siin nagu enda kogemuste kaudu teisiti või siis isegi samamoodi, võib-olla see ongi tegelikult nii, sest ma ise tegelikult ei ole, nüüd on neid näitusi juba kogunenud, aga et Ludmillaga me siis nagu hakkasime asju arutama ja tegelikult kohe oli aru saada, et talle nagu kohutavalt meeldis, et just maalikunstnik tema näitust kujundab ja me kuidagi jäime suhtlema, nii et iga kord, kui kuraator käis kohtumas, ma käisin ikkagi kuraatoriga kaasas ja ma tegin käsitsi joonised, et need jooniste tegemised on ka ikkagi tihtipeale nii, et koolis ma tegelikult õppisin käsitsi joonestama ja joonistama ja mulle tegelikult see kohutavalt meeldib, siiani meeldib, aga ta on lihtsalt kohutavalt ajamahukas. Aga Ludmilla Siimu näitus on tegelikult täiesti nagu paberile joonistatud ja praegu ma siiamaani imestan, et ma seda kõike nagu tegin, sest see oli retrospektiivnäitus ja see tegelikult hõlmas tema nagu pikka loomingut. Just, ma ka ju vanasti kogu aeg joonistasin loomulikult, et kuidas siis muidu. Ja see on nagu ääretult võlum nii teha, aga no praegu ikkagi ka, et kui ma just mõtlen viimase kogemuse peale, mida siis saigi tehtud valge kuubiga, siis ma tegelikult, kui mind kutsuti kujundama, siis ma ütlesin kohe, et ma teeksin seda ainult koos valge kuubiga, sest et siis nagu joonistaja kõige tegemine, et ma lihtsalt nagu ka aja tõttu ei jõua ja ma arvutis ikkagi pigem harrastan selliseid kollaažilikke nagu kokkupanemisi, et või siis kui ma olen ka siin Kumus ühe näituse kujundanud koos Kaarel Eelmaaga, siis ikkagi nagu Kaarel tegi joonised ja kuidagi sai see töö niimoodi jaotatud, et võib-olla need on olnud sellised asjad, et ma olen alati mõelnud, et ma tahaksin seda juurde õppida, aga siis ma ikkagi see oma looming võtab nagu võimust ja nagu siis sealt kuidagi kaardi peale selle, et millega siis peaks tegelema ja mida mitte, et tegelikult mulle see käsitsi tegemine kohutavalt meeldib, ja siiamaani meeldib ja igal võimalusel teeksin seda veel, et ma muidu ka nagu ikkagi siin olen harrastanud, Marko Mäetammel sai ikka väga korralikult see arvutis ka kollaažina kokku pandud, aga lihtsalt, et see on, iga kord on see nagu erinev, et mulle kohutavalt meeldivad koostööd, on alati meeldinud. Ja koostööd ka kas siis kaaskujundaja või siis ka kellegagi, kes nagu seda kujundust üles ehitab, et mulle nagu õudselt meeldivad sellised ja koos kuraatoritega, et mul on olnud nagu hästi sellised põnevad kogemused, et näiteks kui ma alustasin Ludmilla Siimu näitega, et me siiamaani nagu kogu aeg suhtleme ja see on tänu sellele näitusele, et lihtsalt see kõik nagu, et kui tekib see kontakt ja see selline, ta küll pelgas seda näituse kujunduse mõtet alguses, aga ta kohe nagu ta ütles, et ma arvan, et sa tead, mis sa teed, et ta ei hakka ikkagi sekkuma. Et siin on jälle see, et kuidas need tööd omavahel hakkavad kõnelema ja suhtlema, et ka sellise suure läbilõike näituse puhul ikkagist, mul oli just kui hirme, aga need hirme üldse ka polnud. Et lihtsalt ma sain aru, et mingid tööd omavahel ikkagi ei oleks pidanud koos käima, aga mina vaatasin kujundajana ikkagi seda nagu sellise nii-öelda kõrvalt pilguga ja ma nagu seletasin ära, miks ma näen, miks need tööd omavahel koos võiksid eksisteerida, et siis nagu kuidagi tekkis selline mõistmine, et need on olnud jah hästi nagu erinevad sellised, erinevad.
jah, sest minul on huvitav, et Valge Kuup on teinud nagu näituse kujundusi nagu skulptuure, et tema jaoks on see ruumi, mul on väga huvitav on alati olnud neid Valge Kuubi kujundusi vaadata, et need ongi nagu arhitektuuri ja skulptuuri niisugune kompilatsioon, et need on nii erinevad, meil on kuidagi väga erinevad lähtepunktid ja on teatud tüüpi näitused, mis see Valge Kuup on nagu ainuvõimalik tegija nende näituste kujundajana. Et see annab hoopis teise kvaliteedi nendele ja niisuguse oma näo. Neeme, kuidas sina töötad? Rõõm kuulda. No, kõik hakkab ju sellest, kui palju sa saad seda kujundust endale lubada. Et tahaks ka ju aasta aega mõelda. Ma ei ole kunagi mõelnud aasta aega, ma ei tea, kas ma suudan, aga see mõte lihtsalt on nii edev, et nüüd õudselt kaua keskendun. Aga eks ma võtan ikkagi selle plaani ja teadmise ja ma vist ikkagi tuleb kasuks need eelnevad näitused, mis on majas tehtud, on mitte enda, aga teiste omad. Ja nende vigadest ja kordaminekutest sa õpidki. Ja vist mul on ikkagi see edevus nii suur, et ma tahan nagu eristuda. Ja eristuda just mitte sellepärast, et olla erinev, aga mul meeldib mõelda, et see kogemus, see vaataja kogemus oleks midagi sellist, mida sa saab seekord on nii ja järgmine kord on teisiti. Ja kunstnikud võivad öelda mida iganes, aga seekord on nende teosed eksponeeritud vot täpselt nii, nagu mul see fantaasia või see ideed lubavad ja järgmine kord nad saavad alati panna nad rahulikult enda formaati, kas seintele või põrandale, et ma näen selles kujunduses ühte loomingulist akti, et mõnikord võib mõelda, et kellega ma üldse töötan või kellega ma teen neid kujundusi, siis ma ei tee neid endale. Seda küll, et minu pärast võid iga moodi teha, aga kui juba näidata, juba nagu inimesed pühendavad sinna väga palju aega ja kuraator on teinud 2-3 aastat eeltööd, kunstnikud on saanud oma teosed valmis ja siis keegi ütleb, meil pole raha, ärme teeme kujundust. Siis tegelikult on see päris valus, sest need inimesed, kes on sinna investeerinud selle oma kõige kallima vara aja, siis neisse ei investeerita. Ma olen mõelnud, et kujundus investeerib nagu ikkagi mõlemasse, nii vaatajasse kui tegijasse. Ja see materjali või see väärtus, see on ju vajaduspõhine, et väärikad materjalid vananevad ajas ilusti, et me võime need klopsida igasuguseid ajutisi asju hästi kiiresti, hästi palju, aga ma ei mäleta neid. Ja kui mina olen kunstnik ja ma olen sattunud mõnel näitusele ja sellest räägitakse, aga mitte ainult näitusest ja ainult kunstnik, vaid sellest räägitakse, et see oli teistmoodi, siis mul on hea meel. Ma olen õudselt hea meel ja ma mõtlesin, et kujundajana on see sama oluline kui sellest näituse. Kui sa õnnestud ja sellest räägitakse, siis sa oledki oma töö hästi teinud. Et sa võid mõelda, et kunstnikud ainult säravad ja sina pead jääma taustaks. Võib ka selliseid kujundusi teha, kus ei ole kujundust. Need on nii rasked. Üle ühe absoluutselt ei tööta. Et kujundaja on nagu minu arust nagu kuidas ma ütlen, et baarilett on, alkohol on, aga ei ole baarmani. Et iseteenindus. Et see nagu natuke see, mis aitab organiseerida seda keskkonda. Ja tal peab olema ego. Tal peab olema ego, sest mingi hetk on see, et kui kõigil on arvamus, siis küsitakse kujundaja käest ja kui teda võetakse kuulda,
siis on see juba väga hea, et see nagu natukene see vastutuse jagamine. Et kui mõelda veel lihtsamaks, siis et see, või ma ei tea, kas saabki üldse nii mõelda, et iseenesest on see teema on nagu mingi, ma ei saa, võib öelda küll nii, et nagu kõhulahtisus. Et kui see vajadus tekib, siis on tohutu. Et me lähme kuhugi penaalile, siis me investeerime meeletult, aga me ei harjuta. Me ei luba endale Eestis selliseid suuri kujundusi. Ja siis mõtleme, et nüüd võtame kokku, nüüd antakse raha ja nüüd me põrutame siia, teeme midagi erakordselt. See näeb välja ikkagi väga abitu. Et see oda ei lenda väga palju, see lendab ikka siin 30 meetri peale. Et seda tuleb natuke harjutada ja ma näen seda, et teatud institutsioonil, kellel on see kapital, peavad investeerima sellele, see on päris oluline, kuidas me välja paistame ja me oleme vist konkurentsis, ma loodan, et me oleme konkurentsis juba teiste loojatega, nii maadega kui loojatega ja see tuleb ainult kasuks, kui meil on oma käekiri ja meil on erinevad tugevad tegijad. Aamen. Oi. Aga see, mis sa kirjeldasid, võib-olla on see koht ka ära mainida, näituse installeerijad ja konstruktorid ja võib-olla tõesti, et kui Eestis ei ole kunstnikul oma ihu kujundajaid, siis tihtipeale autoritel või kuraatoritel on vähemalt oma ihu installeerijad, kes aitavad neid ja saavad nende töödega hakkama. Võib-olla tahate natuke ka sellest just selles mõttes, et hea sõnaga välja tuua ja mõned võib-olla punktid siin kohal. Ja mul tegelikult kohe, ja ma haakun sinuga väga hästi, et tõesti oma tööde peale mõeldes, ma arvan, et ma ei teeks midagi, kui mul ei oleks neid nii-öelda ihu installeerijaid, et need on tegelikult, need eksisteerivad ja on täielikult olemas. Et aastatega kujunevad need inimesed ümber, kes nagu sa tead, et sa usaldad neid, sa tead nende võimeid, kvaliteeti ja ilma kelleta mina ei kujuta küll paljusid asju ette, mida ma teinud olen. Et just siin hiljuti sõbra kolleegi Merik Kestnaga, kuna me siin kõrvuti valmistume näitusteks, et me just rääkisime sellest samast asjast. Et lihtsalt üksi ei tee tegelikult lõpuks midagi ära, et kunstnikuna ma vastutan oma töö eest, aga paljusid asju ma ikkagi ei saa lihtsalt suurelt teha. Et mulle kohutavalt meeldib suurelt mõelda ja isegi kui see pole, ma alustan tööd tees alati nii, et kõik tundub võimalik. Isegi kui see mingil hetkel ei ole, siis mul ikkagi tundub see võimalik. Ja need ihu installeerijaid ikkagi on need, kes aitavad mingid asjad nagu teha ära valmis. Et see kõik on täiesti olemas ja eksisteerib. Mari? Jah, minu meelest Kumu on ka üks väheseid, Eesti Kunstimuuseum on üks väheseid, kus on näituste osakond sellisel tasemel olemas. Sest näiteks ERMis nad ostavad sisse selle teenuse kogu aeg. Ja peab ütlema, et tegelikult on õudselt tore töötada nende inimestega, kellega sa tead, et sa töötad. Sest et muidu ma tean ka niisuguseid mõned nii-öelda vabakutseliste installeerimismeeskonnad. Siis on hea, kui ma kellegagi neist olen juba koos töötanud, et siis ma olen kindel, et me saame üksteisest õieti aru ja eriti veel, kui kuskil näiteks Tartus midagi teha, et siis lihtsalt need tööasjad jooksevad paremini, kui on ikka teada tegijad. Et selles mõttes, et on üldiselt ju kujunenud siin mingi maailm, aga eriti need suured, näiteks mingid suured muuseumid, kus harva tehakse näitusi. Seal on tegelikult hoopis palju raskem seda teha. Selles mõttes, et neil ei ole niisugust head rutiini nii-öelda. Et on väga, väga raske
et kõik jääb nagu viimasele minutile ja ei kujutata ette, et kui on ühed asjad paigas, et siis et need kujundused tulevad ju, kõik need tekstidki tulevad ju kõik toimetada ja tõlkida ja lõpuks veel kujundada ja lõpuks veel seina ka panna õigeks ajaks, et eks siin seda teemat on, et siin muuseumis on siin need hästi paigas. No Tartus ju, kui ka kuraatorid muutuvad installeerijateks, et seal on nagu, et see on see Eesti nagu väiksus või ma ei tea, tegelikult ka mujal maailmas on neid lugusid väga erinevaid, et lihtsalt Tartus on põnev ese, et ka ühel hetkel kuraator tõlgib, toimetab, vaatab kõiki neid sisufaile üle ja siis paneb tööriided selga ja hakkab näitust üles panema, et see on nagu ka tegelikult päris huvitav. Päris armas. Päris armas, jah. Neeme tahaksid lisada siia midagi? Kogemused tuleb kasuks, kõik kogemused tulevad kasuks, aga mina vaatan ka kujundusi nii, et kuidas kujundused majja tulevad. Et väga tihti ma imestan, et üldsegi, et seda on suudetud teostada, et see on nagu kompliment Eesti näitusemajade tehniliste tiimidele ja nende juhtidele, et naiivne on arvata, et need tulevad nagu iseenesest, et kui oled kujundaja, siis viskad idee õhku ja keegi teostab selle ära. Et see on nagu selline hästi naiivne arvamine, et kui ma ennem ütlesin, et kõik peab olema võimalik, siis sa pead ikkagi ennast kurssi viima mingisugune näituste, majade või ruumide nagu logistikaga või ma ei oskagi see ütelda, et paraadvaatega või mingisuguste võimalustega, kas selleks on lõpuks see, et kas põrand võtab selle raskust vastu või kas see heli saab olla siin ruumis nii tugev või edasi, tagasi. Aga ma olen hästi palju kokku puutunud sellega, et kaks tööd või kaks kunstnikku lihtsalt ei sobitu või kohandu teineteisega. Ja see vastuolu nii suur, et sa ei oska midagi teha. Kuraator on enda arust teinud kõik õigesti, teinud valikud, pannad nad ühte saali ja siin ongi. Ja ükski nendest kunstnikest ei anna järele. Ja see on see dilemma või see nõutus on see saalis, et see on ikka nii suur, see hetk, kui selline asi juhtub. Et ma ei tea, kas see on mingisugune kartus, et kui sa nüüd tagasi annad, siis oma mõttes tagasi annad, siis nagu sa ei pääse esile, et see kujundaja seal kohas sekkub või ma näen näituste majades, kui see olukord on ära lahendatud mingi nutika või ideega või on suudetud leida mingisugune kompromiss ja see töötab, siis ega mina ka ju, kui ma olen saali tulnud, et ega ju sa kõik ette ei näe. Et see ongi tegelikult nii hea, nagu Mari ütles, et sul on majas inimesed, kes oskavad inimestega töötada, mis on üks asi ja teine on see, et nad suudavad seda valmis teha, et neil on mingid lahendid on olemas ja mingid ideed. Ja ma saan öelda, et Eestis on võib-olla kokku neid inimesi 20 ja nad varieeruvad näituste majade vahel. Nad võiks isegi rohkem varieeruda, õpiks rohkem, aga kui vaatate erinevaid, just muuseumites on see näha, et kuidas näitustel tekib oma käekiri ja see on selle maja käekiri, siis on nii kiht vaadata, et ahaa, ma umbes juba aiman ära, kes siin töötab. Ja see on, ma mäletan seda hetke, kui te ütlesite, et see nullindate aeg oli raske ja mul oli sama asi, et iga tekstiilikunstnik ütles, tuli vaibaga näitusaali, ütles, ma tahaks, et see õljub.
ja ma olin algaja, ma ei saanud aru, et vaip, see ei ole ju lendav vaip, et kuidas ta õljub, aga pane ta niimoodi, et oleks nähtamatult niimoodi õljub ja ma mõtlesin, et oleks hästi vaba ja siis see oli see nõutus. Noh, sealt see pihta hakkaski, et no mõtleme siis, mis teha annab. Ja no mäletan ka tudengina, kui vist ongi õige, et sa võtad oma kursuse kaaslased ja müttad paar ööd päeva nii, et sa ei maga ja ehitad ja see on õudselt hea, sest 10 aasta pärast sa palud, et tulge näitusele, palun. Et ma tegin ühe näituse ja neid ei ole enam su kõrval. Alguses siis, kui oled tudeng, mõtled, et see hakkabki nii olema, nüüd me paneme ja teeme ja seda energiat on kihvt vaadata ja projektiruumide tulek, ma mäletan, et ega kemmi aeg oli neid rohkem ja see oli nii huvitav aeg ja nüüd on residentuuride aeg, et kõik said aru, et projektiruum on kohustus, sa pead seda lahti hoidma ju ja näitusi vahetama, keegi ei taha seda. Residentuuris on nii mõnus, vaata, sa lähed ära, käid maailmas, lähed järgmisse, sa saad isegi võib-olla raha sellest natukene elamiseks aga kihvt on see, et ikka kunstnikud ei jäta ja tulevad jälle oma hullude installatiivsete ideedega ja kuraatorid tahavad seda kõike ellu viia. Ja näituse majadel on ikkagi mingisugune ambitsioon, et ma kiidan ka neid. Ma ei kiida küll paljusid näituse maja arhitektega. Näiteks ka Kumu, et banaani sisse teha näitusi 20 aastat, aitäh sõber. Et ümarad seinad ja väga kihvt läbikäidavad ruumid, kõik, kus on paraadvaated midagi, üks lift maja peale, väga kihvt. Amos on, ma arvan, aasta aeg elanud liftis. Et nagu võtta kokku, et see nagu näitab seda, et see on tõsine asi, et seda ei saa lihtsalt mõelda, et ehitame mingi ruumid kunstnikele ja siis see inimene, kes ehitab, mõtleb, see on tema mingisugune sünnipäevatort ja ma tahan näidata, kuidas ma võin teha ja siis need vaesed rahatud kunstiinimesed hakkavad seda siis nagu majandama, seda maja, mis on banaan. Ja see mulle meeldis, et pea sissekäik on üle mäe. Et see on nagu, et see mõte kellelgi meeldis, see mulle meeldib nagu, miks mitte, läheme siis ronime üle mäe ja siis tuleme nagu paraaduksest sisse. Aga sellised asjad, et kõik ei ole nii suur tõsine muidugi, et jah. Minu arust see on väga hea koht, kus avada vestlus publikule. See muhe kommentaar selle maja kohta. Ja, palun. Aitäh. Mul on küsimus ikkagi nende egode kohta. Et te kõik olete näituse kujundajad, aga te kõik olete ka kunstnikud, Maria on veel ise arhitekt ja siis tehakse teie enda teostest näitust ja siis seal on kuraator ja siis seal on kujundaja ja teil on kindlasti kunstnikuna, kui teie töid eksponeeritakse, mingi oma visioon ikkagi ja samas te kõik praegu rääkisite kujundajana jälle sellest, kuidas vahel on nagu tahtpidi üle sõita sellest kunstniku visioonist, et kuidas nende eri rollidega tulla toime. See oli minu jaoks ka väga huvitav kogemus ja ma pean ütlema, et ma sain omal B210 arhitektid omale kujundajateks, aga meil tuli väga hästi see koostöö välja. Aga kuraatoriga oli meil ka keeruline tegelikult. Ma pole ka harjunud, nagu ma olen veel sellest generatsioonist, kes pole harjunud väga ennast kureerida laskma. Aga tegelikult see tuli asjale kõvasti kasuks. Et erinevad vaatepunktid ikkagi ja lõpuks rikastas seda tervikut ja ma ütlen ausalt, et kui ma oleks seda ise oma näituse kujunduse teinud, mul oli kuidagi kujundamisest juba kergelt kopp ees, ma ütlen ausalt, et ma mõtlesin, et teeks midagi hästi lihtsat. Ja nemad ütlesid, ei, otsime ikka maali pealt mõne kujund ja siis nad pakkusid mingeid imelikke kujund, et ma ütlesin, no seda me nüüd küll ei tee. Ja siis ma lõpuks pakkusin seda samastikku sinna diagonaalis. Võt see sama banaanisaal on ikka tõeline probleem, sest et seda tuleb iga kord lahendada. See ei ole niisama saal. Ja siis, aga lõpuks ma arvan, et me saime päris toreda. Ütleme nii, et kui ma veel taipasin, et need seinad ära, sinna need mäestikud maalida, siis ma vaatasin, et juba hakkab täitsa looma. Et ma muidu muretsesin natuke selle kohtumise pärast oma vanade piltidega, et kuidas need siis ikka mõjuvad, aga niisuguse värvilise või
kirju seina peal nad mõjusid natuke toredamalt. Et ütleme nii, et oli jah, päris huvitav oli ja väga lihtne ei olnud, aga lõpptulemusega ma jäin ise vähemalt rahule. Kristi tahab öelda. Aitäh, Neeme. No tegelikult, kui on tegemist sellise grupinäitusega, siis on kujundaja ikkagi hädavajalik. Et tihtipeale ikkagi ise võib-olla mingeid asju ei oska näha või kuraator on need inimesed sinna näitusele või need kunstnikud siis sinna näitusele kutsunud, et mulle tegelikult on kohutavalt meeldinud, et võib-olla lihtsalt mõned näitused, kus on näiteks, kuraator on öelnud, et meil ei olegi ju kujundajat vaja, et te ise oskate ruumist mõelda, siis tegelikult kujundaja ikkagi oskab need kunstnikud sinna kokku panna, et mul on ikkagi, mulle meeldib, kui mul on sihuke usalduslik suhe tekkimas, et selles mõttes ma nagu ikkagi, mul on olnud, ma olen tegelikult Neemega kujunduse all olnud ja väga nagu olen nautinud seda või usaldanud Neeme mõtet. Et selles mõttes mul on olnud nagu ikkagi, et see on olnud kuidagi hädavajalik või. Et selles mõttes, kui ma muidugi seda kogemust mul nagu ei ole, et ma nagu isiknäitust on nüüd keegi, sest praegu ma teen koostööd ka arhitektiga, aga tegelikult teda ma nagu jäägitult usaldan, et me oleme jaganud ülesanded ära, mida keegi teeb. aga lihtsalt see, et keegi nagu oskab kõrvalt pilguga vaadata, seda ma olen alati väga hinnanud. Nagu päriselt. Muuseumi puhul see tundubki möödapääsematu. Et galerii näitust sa võid ise ennast esindada nii, nagu sa oskad, aga jah. No kindlasti on ka selleks nagu erinevaid näiteid, aga jah, et kui teha väiksemas kohas näitust juba nagu see kujundaja eelarve ei ole nagu tihtipeale raha, et kui ma näiteks see suvi korra jälle hüppan sellest nagu enda rollist välja ja tegime Marko Mäetammega koos näitust, et siis ootamatult ma olin isegi ka näituse kuraator, sest et ta ei olnud võtnud kuraatorit, vaid oli võtnud ainult kujundaja. Et siis tegelikult lõpuks ma mõtlesin, et mingil hetkel vaatasin seda näitust ja Marko oli nagu väga rõõmus ja tegime Võru bussisõidu ajal selle tööde valiku ja kuidagi see kõik tunduski nagu, et tegelikult mulle nagu sellistel hetkedel, no isegi see mingite, no ma ei tea, et see, ma ei pea seda nagu veaks ka, aga vahel lihtsalt juhtuvad sellised asjad, aga mul on nagu jäägitu usaldus ikkagi kujundaja suhtes või siis kujundaja ja arhitekti suhtes, et ja mingit ego mahasurumist isegi nagu ei ole, sest et see ongi suhtlus tegelikult. Jah, ma just kogesin seda sama, et see ongi nagu suhtlus ja koos tegemine, et see on nagu kõige toredam, et see oli tõesti tore kogemus. Ma tahan ka öelda seda, et teine kunstnik võib olla märkamatult väga hea kujundaja su kõrval, kes annab nõu. Et ma mõtlesin, et kas ma olengi väga olnud sellistel näitustel, kus on nagu suured kujundusideed olnud väljas. Aga mul meeldib mõelda, et enda puhul ma olen proovinud enda sisse planeerida, et kui sa räägid personaalnäitusest ja seal ei olegi võib-olla suurt kujunduslikku ideed, et see ei vaja seda, aga siis nagu sa lähed detaili ja sellest saab nagu, lähed ja sa leiad endale inimesed, kellega koos minna, et sa pöörad igale pisiasjale ruumis väga tähelepanu, nii kuidas eksponeerid oma töid, mille peal nad eksponeeritud, kuidas nad paistavad ja see on ka üks nähtamatu kujundus, mis mulle on õudselt oluline ja ma leian nii palju häid mõtteid nii ehtekunstis kuni sepakunstis kuni nagu tekstiilini või moeetendusini, kus ma olen kade. Et kade, kuidas oma ideed nagu inimesed presenteerivad. Ja ühes väikses idees võib olla nagu
sama palju tööd kui ühes suure näituse kujunduses. Ja nad on ühe kaaluga minu jaoks. Ja ma arvan, et väga paljusid asju ma lihtsalt ei oska hinnata, kuna ma ei ole näiteks helikunstiga või mingid näiteks teatrikunstiga nii tuttav, et seal on kindlasti väga häid mõtteid. Ja need jäävadki mulle alati saladuseks. Et mõnikord, kui ma olen kellegi juures või kõrval ja keegi räägitakse midagi, siis ma tunnen oma seda, et see latt on nii kõrge või et see ei ole kadedus, aga et see iga aasta mul on üks näitus, vähemalt kus ma kirun ennast, et ma ei jõudnud sinna kohale, sest kõik räägivad sellest. Ja nad räägivad sellest kui heast näitusest ja heast kujundusest. Ja ma ei tea, ma jahin neid natukene, ma tahan neid näha. Aga elud lähevad mõnikord, või suusad lähevad risti, mitte elud. Suusad lähevad risti, et sa ei jõua nagu kohale. Ja väga tihti tekib see küsimus minul, et kas 3 nädalasse või 2 nädalasse nii suurt kujundust on vaja teha. Ja see on 2 otsaga, et kui see, et mõelda, et see kokkuhoid või kui räägitakse mingit rohelisest kujundusest, siis mina tahan küll olla toiduahela nagu mitte viimane lüli, vaid esimene lüli. Et mina tarbin ära ja annan edasi, mitte see, et ma saan viimase asja, mis on ära tarbitud ja siis ma hakkan kujundama. Et see ei ole roheline mõtlemine. See on lihtsalt oma rahist lahti saamine kellelegi. Et see natuke ma tahan öelda, et see on nagu mõtteviisi asi, et see nüüd tuleb igalt poolt ja öeldakse, et kasutame ühte asja 5 korda. Me oleme alati kasutanud ühte asja 5 korda. Et vabandus, kus see roheline mõtlemine on. Et tahaks nagu originaalsemaid ideid nagu inimestel, kes seda nagu välja pakuvad. Ja kes on käinud jäätmejaamas ja proovinud seda prügi ära andma ja küsitakse, mis see on, siis ma ütlen, ma ei tea. Ja siis nad ei taha seda vastu võtta. Nad üldiselt lähevad kõik ikka üldprügisse või ehitusprahtida ka ei sobi, sest see on see kunsti välja, see roheline mõtlemine lihtsalt. Ta on ohtlik jääde. Veel küsimusi, tähelepanekuid. Mul oleks juba küsimus Neemele, et siin on nendest rollidest juttu olnud ja sa oled nagu justkui Valge Kuubiga nagu 2 rollis, et sa teed ise kujundusi, aga samas te viite teiste arhitektide ja kujundajate ideid ellu ja et see on nagu selles mõttes, et kuidas su enda tunnetus siis on, et tihtilugu ju võib juhtuda ka nii, et kujundajal ei pruugi olla nagu nii tehnilisi teadmisi, mis just ehituse poolelt tuleb, et kuidas siis nagu ennast nii-öelda autorina võib-olla nagu tagasi hoida ja siis selle näituse ehitajana justkui nagu rakendada, et kuidas sa nende 2 rolli vahel toimetad? Tahaks öelda, et vihastan. Ei, naiivsus on hästi mõnus asi. Et kui inimene on siiras ja naiivne ja kui see sütitab, siis see on väga nagu selline töö inimestega on isiklik ja kui sa ikkagi näed, et inimene on motiveeritud ja ta tõesti nagu tore inimene, siis sa oled nõus aitama teda rohkem kui peaks. Et seda küll jah, et sa väga tihti nagu eeldatakse, et sa oskad kõike kujundajana. Ja väga tihti või üldse peaaegu mitte väga tihti, ei lepita kokku, mis on kujundaja töö või mida see hõlmama peab, et see on nii mugav suurele institutsioonile mitte seda välja hääldada. Sest äkki me peame muidu leidma sinna reaale mingisuguse
kulule mingi katte, et parem mitte nimetada või ütleme ühe summa. Ja siis igaüks võib selle kujundaja juurde tulla ja ütelda, mis tal on vaja. Ja kujundaja peab selle välja mõtlema ja siis veel ei ole kõik. Siis ta seisab saalis 2 nädalat selle sama töö kõrval ja annab nõu ja lahendab probleeme. Ja see on ka justkui nagu kujundaja töö. Jälle on kokku lepitud ühes summas, et mida ajas. See on kasulikum suurtele institutsioonidele või no lihtsalt, ma ei ütle midagi muud moodi halvasti, vaid igas teises olukorras ma ei teeks seda, sest see oleks ära kasutamine. Et see ongi see, et teatud näitustel võiks täitsa vabalt olla 2, 3, 4 inimest nagu kujundaja tiimis, kes on tehniline nõustaja, kes on mingisuguste valguslahenduste peal, kes on heli peal. Ja see oleks täiesti normaalne, nagu teatris. Me oleme teatrivabariik, meil teatril on nii raske. Et ma ei tea, kuidas need etendused valmis küll saavad, nii raske on. Et see paneb olukorda, et samade tingimustel kõrval eksisteerivad nagu kunstimaailmas ja tehakse ka asju ja tehakse sama hästi. Et ma tahan lihtsalt öelda, et seda oleks palju mõnusam teha. Ja ma tahaks ka öelda, et see järelkasvu asi, mis ennem oli see, mis asi see järelkasv? Ega seda ei olegi vaja nagu otseselt õpetada, inimesed peaksid tahtma tulla. Ja see keskmine, kui juba keskmine näituse installaator õpib ametisse 2 aastat. See tähendab seda, et sel juhul peab olema tal ka omadus töötada inimestega, et see kunstiväli ei ole üks nagu jalutuskäik aasal, et see on töö inimestega ja iga inimene ei pea sulle meeldima. Aga ma enda jaoks seda põhjendan küll teistmoodi, et kui mulle inimene ei meeldi, siis mul peab töö meeldima. Et see ei ole ka meeldimuse koht, see on professionaalne töösuhe ja miks ma täna olin nõus siia tulema oligi ja ma tahtsin seda ütelda, et institutsioonid, meid on jumala vähe, neid paar inimest ja see luksuskaup neid ei tule peale. Sellepärast, et see on päris pikk pingutus ühele noore inimesele ja mul meeldib mõelda, kui mina alustasin, siis ma mõtlesin niimoodi, et see tuleb mul paremini välja, et äkki ma saan kasuks olla ja siis kutsuti uuesti ja sellest sai kogemata minu amet. Et ma ei teadnud, et minust saab valge kuubi tegija ja otse loomulikult sellega kaasneb see, et sa istud 2 toolil ja sa ei saa mõelda, et ma saan sama palju teha kõrvalt nagu kunstnikuna, et see ei ole võimalik. Et ma arvan millegi pärast, et ühel loovisikul ja ka kujundajal on üks 10 mõtet, mida ta suudab ära teostada ideaalselt. Ja siis ta hakkab ennast kordama, et see ongi see reaalsus, et ma arvan, et mul on veel paar mõtet varu ja siis ma hakkan ennast kordama, et see näitab seda, et meil on vaja uusi inimesi peale. See on väga ilus lause lõpetamiseks. No, ja, palun. Tere. Ja. Ma küsiks niiviisi, et mõnega teist ka olles ise selles väga toredas positsioonis, et me saime koostööd teha, aga ma küsiksin võib-olla nii, et kas teil tuleb 3 ette keegi, kellega sooviksite kunstniku ja kujundaja suhtes koostööd teha või kelle visiooniga niiviisi ühtida. Et selline meelevaldne küsimus, kas tuleb keegi ette, keda tahaksite jagada? Et kas mul on mingi kujundaja või kunstnik, kes õudselt meeldib? Kellega sooviksite koostööd teha näiteks järgmise projekti raames? See on niisugune unistuse küsimus. Ma tahtsin, selle küsimuse ei tohiks vastata.
väga, ma kardan, et siis äkki keegi solvub, vaata, et sa ei tahtnud minuga koostööd teha. On küll, mõni ikka on, jah. Ma ei ole küll selle peale mõelnud, on ka lihtsam mitte vastata. Tõesti. Ei noh, siis peaks ikka 3 päeva mõtlema ja ei tea. See on nii ootamatu küsimus. Ei no lihtsalt ma mõtlen nagu jälle mineviku peale, et ma ei oleks elu sees osanud aimata, et ma näiteks Ludmilla Siimuga, et see oli nagu natuke selline unistuse täitumine täitsa ootamatult, et lihtsalt mis tulevikus võiks tulla. Ma loodan, see ootamatus ongi omamoodi võluv. Jah. Et noh, kujundamise töös, ma ei tea, kuidas teil on, aga mingil hetkel on ikka mingisugune raske moment, aga siis sa ületad selle ja siis sa saad aru, kui nagu, et siis mõtled, et ma võib-olla järgmine kord enam ei tee seda. Aga nüüd mul on jälle mingid asjad selja taga ja ma tegelikult ootan täitsa juba, et midagi võiks teha, aga mul ei tule ka konkreetset nime kahjuks. No mõtteainet jagub. Aga aitäh kõikidele toredatele küsimustele, aitäh publikule ja suur aitäh Marile näituse eest ja aitäh ka Neemele ja Kristile selle vestluse eest, aitäh kutsumast, nii et ilusat õhtut kõigile!